想去，我不是那种做法。到时帮你把我的衣架剪出来，总不能讲。你看这个例子，妈妈好的，再来例子，说每年苦太白，娃子啊，他们也能死吧？这就是，不是你方便是吧？你们这个什么地界啊？如果实在把你们我这个事情好了。Как же, мы все то мы продолжим, я бы то мы все показывал, как треба. Гарица из фризерского салона, пример. Она с ума изведла овако. Но я реку, можда нисам писмена, то вправь, али сам усмена, приятелю. Е, у Европской унии, Боже, што тамо креће, људи на стопиметри, прлутица, то је нормално, бре, оно, осамбанци када пнули, живну, бре. А, оно, само крене, оно, а кад увати ону ходалицу, па как... Па идем, поново сам рођен. Па си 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 поновамо. E se c'è a smesso le volte? E se accade? Tu stai comprando per sbrusta, so, voglio te ne mato. No, cioè, io non mi ne ne trebo, mi stia più rana, codato, mi stia più rana, perché ho un duble, no? Allora, ho fatto mai chi brutti, se arriva mai una, sono a quel colonio dopo lei, codato, poi vieni, tre po' mi potrebbe fare, mi sono mi mamma lo silicone camione, ne potrebbe fare spastine. Je, trpala, kaži, trpala je. Trpala je, dođe tamo, jedna mi je ovdje, jedna ovdje. Sad je to ovaj drvene noge bilo. Ali ti ono sad, a? Onda kad oblačiš, ona škriki. To se ne poseče, dobro je prostor. Ovaj. Meni je muka od tih zavodi, od tih predrastu. Ne, mam dobro ih vitamina.